Хайдах үөскүүрүй ырыа? Это как, не знаю, наркотик курдук. Эбээн хуруйар онно. Эйин руск объявили дииллэр. Бары үчүгэйдэр этэ, мин эрэ слава этим. Түттү сылай операцияланбытым. Оттон ырыа хантан тиийэн? Мечтаем это я. Вор в законе был будет пацаном, волчара. Доҕотор бу Да. Да, да, да. Кыбыстыыта суох. Чайнигынан аһара бараалын да. Аһара баран да. Или Кэҥкэмэ диэн хорук баар бытта. Кэҥкэмэҕэ били иннинэ диэни аахпатахпын. Хаамыы болҕомтоҕун ол Кэҥкэмэ диэн Кэҥкэмэ диэҥҥэ. этэ. А олох олох гаастааһын да. Били бу диги били бу маны аахайбатым били. Карьер диэни билбэппин ба. Ана карьер туох карьер туох карьера диэн аны Отто вообще Кэҥкэмэни өссө дальше бардым били. Кэҥкэмэ били виц тугу массыына диэбитин дии. Ону көрө хата хата Кэҥкэмэҕэ хатан диэбэтэҕим, кэҥкэмэҕэ тиийбэккэ дылы диэбитэ. Аа, тиийбэккэ дылы. Ону хаттар оло өйбөр оло хатан киирбэтэ. Ону били Кэтитии. үрдүнэ үрдүнэн андынан аа. О суета баар күн буолла бүгүн. О бара турдум, бара турдум, бара турдум уонна эмискэ Хатта ханан буолбатах. Тыа кэллэ. Туохтан да карьер көстүбэт. Ханан буолбат. Били Бүлүүгэ айанныыр булар. Ньурба, Хонтаар, Бүлүү эҥэргэ. Ону ханыым хатта эс хаттара быһалаах дьон. Сыыһа дьон дьон. Сыыһа дьон ханан киирдэ. Уонна дьэ арга дьэ э төптөр төннөр эппин. Онтон кэҥкэмэни бээтин эргийии бээтин. Айкы. Вообще. Аа, Онтон хадда олох паникалаалым уже. Онтон бу иһин схожай соҕус били маннык Айылҕа. ландшафт көһүннэ. Дьэ бу манна этэр быһалаах. Көрө сатаатым, ону бэтэрээ соҕус баар эбит, кэмэттэн чуп-чугас эбит. Ону бу быһалаах диэн. Ону ол иннинэ өссө дьонтон ыйытабын. Да, манна карьер ханна эрэ баар эбит, кэмэ ханна баарын билээт Па, бээ бу бакаво диэн дииллэр. Биһи манна олорон ээстибитин дииллэр, короче. Ону чааты көрдүм. Бэ тохтоо, мин хайа уоскуйа түһүн. Көрдүм, иннинэ диэн ааҕан бараммын баран иһэн баран кэлбэт да кэлбэт. Киирэн көрөбүн, онтон ол кэнтэ өссө бардым. Эс, хайда эрэ, хайда эрэ дии диибин. Онтон вице Наконец-то кэллим дьэ. Оо, ол дууһам чаччаалла диэбит. Ты главное, биһиэсэ массыыната дьонно дуу, хайдах дуу диибитэ. Оо, олох бэйэм даҕаны олох суютаан туора диэн санаабыттар оо. Онтон бу диэки кыккаракы хибээс хабанаммыта. Онно Айдын ате вам звонил диэн кэллэ. Аа, свинья курдук. А, по-любому чаханнар бааллар диэн. Өссө ол онно хибээс хабар били парковка баар дии улахан кафелаах. Онно баран испитим дьиҥ. Ыксааммы. Хана-хана баар иһирдьэ баар турун ааспыттара буолуо диэн. Ол иһин геолокация дии сатаабытын да? Геолокация, били миэхэ Точно. Точно олох. Бу манан баар буолла. Точно геолокациятын ол иһин. Дьэ ыарахан ситуация буолла. Дьэ ыарахан на. Айкы. Ата чоҕуна движуха бөҕөтө. Движуха өттүнэн ырыа-тойук өттүнэн кырдьык элбэх Реально элбэх. Билигин буллаҕына бу табаарыспын атаспын кытта Федосий Наумов диэн атастаахпын. Кини буллаҕына миэхэ по продвижению уонна буллаҕына бэйэтэ интерестээх били киэҥ эйгэҕэ таһаарарга. Продюсер курдук. Продюсер курдук аһаа. Кини били улахан били фестивалларга били иһин биир били кэпсэтиннээх, сүннээх бэйэтэ били киирэн тахсан буолуоҕа. Ону табаарыһым Миэхэ давай инициативата, бэйэтэ давай, короче, хайыыбын диэн буллаан, давай үлэлэһиэххэ диэн бу. Уонна оттон ити үлэлэһиибит иһин биир били мээнэ ылла даҕаны оннук киирбэтэҕэ дьиҥэ, чиэһин эттэххэ. Тоҕо диэтэргэ билиҥҥи кэмҥэ биһиги олохпутугар түҥ былыргыттан били айылҕаттан талааннаах дьоннор бааллар дии. Онно оҕолор кинилэр сүбэлэринэн били көрбүөччүлэр, бу доҕотторум, атастарым да бааллар оннукка. Онно онно сүбэлээн биэрбиттэрэ. Бу Федосийга эмиэ биир уолу күүскэ үлэлээтэххинэ табыллыа диэн. Онно мин как продюсер били кинилэр өйдөбүллэрин хата боростуобаатык эппиттэрэ. Бу уола киэҥ куйаарга таһаарыаххын сөп диэн. Ону именно биир уолу диэбиттэрэ. Ону именно миигин диэн өйдөөбөтөх буллаан. Буолсанан ким эрэ диир. Аһаа, ким эрэ диир буллаа диэн ол онно сатар. Онно биһи быһалаах диэн. Онтон табаарыстаахпын Бойот диэн. Ойуун Билэн аһаа. Кини улааныттан мин ырыы кырааҕынан аймаҕым да диэххэ сөп. Оннуттан бэйэтэ Оттон табаарыстарбыт өссө колледжка эмиэ бэйэтэ үөрэммитэ. Ол иһин били Кэпсэтиибит, ипсэтиибит туох барыта аргаатык баран иһэр диир. Хүбэлиир-амалыыр. Миэхэттэн инник хүбэлиир-амалыыр дьоннор баар буоланнар оттон көнө суолгунан, онуттан үчүгэй баайдык инник давай хамсанын диэн буолбута. Ол иһиниттэн бу холонон күүскэ үлэлии сылдьабыт аргаатын. Таһаарыылаах үлэ Аа, бара таһаарыылаах. турар диэххэ Ато наада. ону хаамын дьиктиргиирим диэн ха бу бииргэ хамсанан буолбуппутугар дьэ бу маннык подкаст бэйэм маннык ыныртым мечтайдыр тынчыһыттахха атам махтал эйиэхэ бу ыҥырыга алло Конечно. кырдьык бэйэм эмиэ мечтайдыр этим били подкастка олоробун тугу эрэ кэпсиэхпин ипсиэхпин баарыбын бэйэбин киэҥ эйгэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ олус билиһиннэриэхпин ытта баҕарар этим уонна били иһин биир киһи киэҥ эйгэҕэ дьону кытта чугас уонна бэйэ-бэйэтинэн буоллаҕына без особого образа диэбит курдук. Особый образ диэтэххиттэн били маннык маннык фраер Бээн бээҕинэн а диэбит бээн курдук. бээҕинэн аһаа бээн бээҕинэн хайдах бааргынан били дьоҥҥо төһөнөн истиҥҥин чугаскын оччонон дьоннор эйиэхэ били чугаһыыллар Оннук диэн. по типа туох хоҕус буолуохха наада буоллаҕа дии. Реальный хоҕус ыччат буолуохха наада буоллаҕа дии. Түптэ Оннук. түптэ Бэйэм таһара эмиэ умайаҕа. бэйэм эмиэ ити ити философияны олуһун тутуһабын. То бэйэм ити туох диэн били Быть саморазвитие быть өттүгэр били естественным диэбит курдук аха буолар быть естественным естественным. кадре. Ону ити чааһыгар допустим саморазвитие өттүгэр били олуһун ити өттүгэр болҕомто уурабын. Киһи Продуктивность чааһыгар индия. продуктивность уоннаттан киһи аан бастаан если хочешь победить весь мир, победи сначала себя диэн. Себя. Аха, бэйэҥ кыайыаххын наада батта. Оннук дуо? Бэйэҕин осинан психологически, морально, физически барытыгар уйунар кыахтаах буоллаххына, оччонон олох биһиэхэ, осинан миэхэ эрэ буолбатах ба, биһиэхэ оччонон били элбэх возможность биэрэр. Тургутан көрөр, били кумалаан көрөр, көннөрөн көрөр, били мин өйдөбүлбэртэн барыларыгар оннук туох буллаайда. Онтон ол иһин ити ити философияны туһаммын ити туох биир наставник баар ха били ютубка омук киһитэ Саймурод Давлатов диэн истибитин Когда тоже знакомый Ага, бизнес А, да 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 бизнес баар. Бэйэм эмиэ бэйэм баҕа санаам Мотивация. Мотивация, да. Били аха иһин биир били кыһалҕаттан эмиэ көрөҕүн ба. Хайдыаххын баҕараҕын, үүнүөххүн хайдыаххын баҕараҕын. Да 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 да. Уонна ити бэйэм былаана сүрүм сыалым диэн киэҥ эйгэ аатын биллэриэм тан бизнесмен аттык буолуохум баарабын. Бэйэм хас да бизнестаах буолуохум баарабын. Ол өттүгэр аан бастаан бэйэм кыайыахха наада ба. Ыллын даҕаны хаччылаах любой миллионнаах да киһи ылла даҕаны ол бизнес бу ылла даҕаны били сайдыбат буллаа. Бар булаабат. Аха, бар булаабат били ыллын барыта оннук эргийэ турар автоматизированный я мечта да. Ха, биһиэхэ оннук бадах буллаа биһи олохпутугар. Хин биир шөп баадык били бэйэҕин үөрэтэҥҥин, бэйэҕин хайыннараҥҥын уонна тем более бу артыыс быһыытынан бу сылдьыбыппа дии. Ырыаһыттар бу киэҥ эйгэҕэ, киэҥ обществоҕа иһин биир бэйэҕин как пример подавайдыы сатыыгын уонна бэйэҥ көрүүгүн наһаа дьоҥҥо хайаабаккаан бэйэҥ вайпкын тириэрдэ сатыыгын буоллаҕай. Бэйэҥ санааҕын, бэйэҥ ырыаларгын били хайдах бааргынан дьэ Бэйэҥ олоххо олоҕу хайдах көрөргүнэн отоннук үчүгэйдээн Аха, аха. Ча очи курдугуттан аргаалик. Күнү доҕоттор, биһиэхэ этэҥҥэ подкастпытыгар этэҥҥэ Этэҥҥэ, этэҥҥэ. Аман Анхаров дие Аман Анхаров ыдьытык кэллэ. Аны Анха Роб типастан Роберт индия кудук типа Да, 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 да. Итини очону Аман диэн бэт эми ылбыт аатын кудукту или А, ити хатта хаҕылыбыны аатын өттүттэн дуу или Анхаров дуу? Аатын өттүттэн. Аатым өттүттэн дии. Аатым өттүттэн тоҕо тоҕо Анхарап тоҕо Аман буолбуппуттан бэйэм кыра эрдэхпиттэн ааппын нартыы уларытыахпын баҕарар этим. Роберт диэҥҥэ хардара атыҥырыы туттар этим бэйэм. Хардара били Роберт оҕо сылдьан үөхпүттэрэ да элбэҕэ буолла. Ол иһин хардара иһин биир били дууһам били хыппат этэ ити аакка. Оннуттан Ача бу кэнники Аман диэҥҥэ уларыт. Аһаа. Били туох момент буола сылдьыбыта. Хадar ыарахан баай кэмнэр буола сылдьыбыттара бэйэбэр. Тургутуу курдук буолуо дуу, хайдах дуу. Ол момеҥҥа хайдара били киһи маннык тургутан көрөөһүнэ бэйэ-бэйэтигэр били психологически били бэлэмнээбит курдук ээ. Онно ааппын били экзамен тиийэн ба. Били. ыарахан момеҥҥа бу көрбүөччүгэ Роман диэн Һунтаар ыччатыгар тиийэммин пленар сүбэм ылааччыбын, онно ол бастакыбын ол сылдьарбар оннук сүбэлээбитэ. Эн аатын-суолун ааккын уларытыаххын баҕарбаххын да ааккын уларытыаххын наһаа баҕарар эбиккин диэн бу. Уонна ол онно ханна эрэ кырдьык уларытыахпын баҕарабын көрөн эрдэхпиттэн. Уонна ити санааҕа киллэрэммин ханна эрэ хахалы ааттаныахпын баҕарабын. Уонна хахалы уонна Аман диэн били хас да аат баар этэ Уххан, Аман уонна түгэн түгэн буолуо да Тургун индия курдук күүстээх бааттар ону аат диэн таҥас диэн миэхэ этэр бу. Аат диэн таҥас хас биирдии букван хас биирдии значениета смысла киһи олоҕор дьайар диэн этэр. Уонна эйиэхэ аһаҕас ааттаах уонна бэйэҕин ааттаргын талан биэр диэбитэ. Уонна мин эйиэхэ бу сүбэлээн биэриэм диэн. Бу сөптөөх аат, бу сыыһа аат диэн. Ону Аман диэни хадара бэйэбэр испэр киирбитэ, уонна киниэхэ эмиэ бу үчүгэй аат диэбитэ. Уонна маны талаҕын да сөп талабын. Дьэ кытаат документарбын документарбын ситиһэ охсон, хайыы охсон. Ону аат уларыппыппын кэнниттэн хардара хардара маннык дьикти баай этэ. Киһи хаҥаттан төрөөбүт курдук этэ. Уонна биир дьиктитэ диэн хаанынан тугурбутум вообще. Да? Тромбоциты диэн баар дии. Онтукам эмискэ ол биир үтүө күн утуйан тугуппар олох сүүрэ сылдьар. Киэһэҥҥи дылы оннук отучча мүнүүтэ буол промежуток буола-буола хаанан сүүрдүһүү буолла. Билбэтим. Хайаҕаныы буолуо Билбэппин наһаа били күүскэ олох жестко олох киирэ сатаабаппын, но поверхностно иһин биир итэҕэйэҕин ба. Аха, смысл була сатыыгын диэбит. Аха, смысл иһин биир була сатыыгын, онно хайдах ити момеҥҥа били түттү сылай операцияланбытым. Ол күҥҥэ. Башы хатан баһарбатахтара. Онно еще батыгынна еще батахата операциялааттыр онно. Башы варкалаастыр онно. Вообще Барысыдыытаха Барысыдыытаха. Очоҕуна билигин по паспорту? Аман. Аман Дьяконов. Дьяконов. Анхаров диэн дьон этими псевдоним. Псевдоним. Ага. Эти эмиэ историяла. Эти эмиэ историяла. Оскуолаҕа дьаммыт биһиги уолаттар түмсүүлээх этибит. Ону ол түмсүү улаана оскуола эрдэхтэн буллаа дии. Аны баандалаарын диэн короче. Ити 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 движуха короче. Ол быһыгар ол дьаныраммыт хандара 410 диэн ааттаахтар этэ уолаттар түмсүүлэрэ. Мин Бэһис кылаастан алтыс кылааска били үөрэнэ кэлэбин ба куоракка по семейным обстоятельствам ыарахан баа түгэн буолан ылбыта аны ис-иһигэр киирдэххэ ыарахан оҕус ол онно киирэн куоракка киирэн бараммын дьэ ол адаптация дьэ олох сүрдээх ыарахан буоллаа дии онно хаҥа обществоҕа хаҥа понятиелаах киириэххин наада инньэ курдукта отон баанда була да оҕолорбут аха хо ну түмсүүгэ киириэхпин наада диэн суох этэ били наар били бастаан били хадыр баттабыл ыйым баар булла диэн новичок диэн онтон ол гадык били тустууга ыйым били кыра дэхтэн онно спортка ынырык чугаспын бэйэм үрдээн ньаха билибин онно хапсаҕай тустуу ити өттүгэр особо онто ити өттүгэр үчүгэй баадык били дьарыктана сылдьаммыт душа эпээккэ ол онно арай уолаттар бааллар табаарыстарым билин табаарыстаһабыт билин даҕаны доҕордоһобут онно ол бириэмэҕэ били юношеский максимализм диэн буолара буолуо ол онно сылдьан эрэммит ханна эрэ ол түмсүүлээхтэр эбит бэйэлэрэ били күлүгэндииллэр хайыыллар там чэ ону маны гыналлар диэн курдук ону ол ол обществоҕа киирэ алабын бэйэм ол киирэ сылдьаммын аны били туох диэххэ сөбүй били давай ааппытын уларытыахха диибин мин инициатива эттим короче давай ааппытын уларытыахха ТРК Туймаада двухлитровой колалар кырдык шпаналар элбэхтик били ала аны еще баатык олорон эраммыт ханна эрэ били аат диэн иһин биир били онно улахана өйдөөбөххүн ба бу санаатахха алдьархай да айбыт эбиппин сэттис кылаас оҕото сөп ону били братва рвется к власти Саша Белый баар буттан маннык гынан баран турар били пистолеттээх ол хартыыната кэллэ били пацанские статусы ВКонтакте били хаамый били кэмэ этэ буолла били будь пацаном волчара пацан сказал пацан сделал оннук мотивациялаат эбит онно ол онно олорон өрөммүт арай аан дойду диэн аан диэн кэлэр аан диэн ан диэн курдук буолаалар диэ аан аан дойду ааннаах билэ. Аан аартыктара инди курдук. Онно киирдэ, онтон иһин бир бу били сыала-соруга бандитизм была. Бандит буолаатыгым. Бэйэм баша мечтаем это я. Вор в законе буолуохум бар. Серьезно. Серьезно, кып-кырачаан киһи буолла. До того ненависть была на жизнь. То, что куһаҕан өттүнэн барыахпын даже мечтать диир этим. Ити хаамы били подростковай кэмҥэ. Хаамы били акаары билин. Злой голос. Злой, ага. Это били оннук кыратык ненависть была. Онно ол на ол бириэмэҕэ дьон хаддара үчүгэй баайдык хадара хаан диэн хааннаах ииннээх или аан хаан диэн этэ бастаан хаан уонна били ханство били тойоннооһун диэбит курдук били оннук айдымна ханаан көрө кыккырачаан киһи хэтте сааһыгар ээ хэтте сааһы була хэтте кылааска диэн ону оннук анхан диэтим оо хай баада ону анхар диэсте биир уол сыыһан араасты анхар диэтибит короче ону хантара хата чугас буолаалла анхардар уже все оннук хаалаалла Уонна ити били ВКонтакте иһин би били туох били фамилиялара били ааттарын уларытар кэмнэрэ баар да Анкаров диэн били били бэйэбин как били инкогнито хостук тутта сатыыр этим били иһин биир эрдэттэн били кистэлээнскэйдии тутта хапта сатыыгын кырдьык били азы ыла сатыыгын короче бандитскай туохха средаҕа оннук гына били бэйэм атын атын эдетим Оны Анкаров булааллыбыт. Оны даже хорохтор хада бу оны били уолаттарым бары Анкаров деген хорохтор буоллулар. Били ВКонтакте олортор. Хада бу киһи вообще жесткий киһи. Бээтин фамилиятын ылан дьоҥҥо били хайыыр Бээтин аатынан били Анкардар аха Анкаровтар иньо курдук семейство иньо курдук булааллыбыт вообще. Олох конкретно бу санаатахха Онно 14 оскуолаҕа социальнай работниктар ынырык хата вовремя тутан ылбыттара. Уонна ити ити дьыаланы организация курдук буолаары гыммыккытыгар диэ. Ото баар этэ. Били аһара били юность аата юность буоллаа дии. Мин биир били аһара барааһын эмиэ бааллар. Ону признаю, билин билин ыныртык кэмсинэбин ол быһыылартан уонна оҕо буллахпыт дии. Оҕо диэн ахаары Бу санаатахха, оҕо диэн пластилин эбит һэ. Уонна миэхэттэн эр киһи мин тулабар ол кыра эрдэхпиттэн бу улаатыахпар диэри аҕыйах киһи эр киһи пример буола сылдьыбыттара миэхэ. Онно бу оҕо воспитаниетыгар мин онно көрдөхпүнэ, бэйэбин өттүбүнэн көрдөхпүнэ, аҕам суох этэ. Аҕам суох уонна били бэйэм мужик оҥоро сатыыбын короче. Бэйэм бэйэҕэр Постоянно волчара. Бэйэм бэйэҕэр сылдьаҕын. Наар бэйэҕэр дакаастыы сатыыгын уонна ханаан били иһин биир били намтыыр, били күүһүрэр ол моменнарга иһин биир аҕа киһи наада эбит ити кэмнэргэ. Били киһи биир эмоциональный всплеск оннук маннык түгэннэргэ сыһа-халты хаамыыларга онно аҕа киһи наада эбит диэн санаабытым онно. Олус олус онно наада этэ миэхэ. Но онно бэйэм оттон ол школаныттан элбэх киһи ааспыта буолуо. Тоҕо диэтэргэ дьэ 97 года буллаа дьэ. Тоҕо сэттэ сыллаахпын. Онтон ол кэмнэргэ төрөөбүт хаамыы ыһыллыы-тоҕуллуу, хаамыы ыарахан кэмнэр буллаа дьэ. Ийэм буллаҕына кыһалҕаттан иһин биир үлэлиир, хамныан наада буллаа дьэ. Дэриэбинэ олорон хаалла булан хаалыа этэ, допустим. Тааҕабын билин да билбэппин, конечно. Ол наһаа хамайбаппын, вообще проблема оҥостубаппын. Мин хадара чэпчэкитик саныыбын. Ыраатта ол оҕо сылдьан ыарахан баайа этэ миэхэ. Оннук буо. Аха. Ол иһин хадара ити темаҕа ити ити кэмнэри хадара Маладьыас эбиппин дии санаабытым. Вовремя тохтоон, били иһин биир били үөрэххэ киирэбит буоллаа дии, тохсус кылаастарга, онно колледж культуры киирэбин. Колледж культуры киирэн бараммын, ынырык үчүгэйдик Леонид Моисеевич диэн кураторга түбэстим. Дапсы барабанщига, хаамый элбэх, хаамый мужской коллектив. Мужской коллектив, который Саха сиригэр биир эрэ единственный мужской коллектив киттен бэйэтин наар мөҕөр этэ. Мөҕөр булун мөҕөр этэ. Леонид Моисеевич. Онно кини миэхэ бу Хүндээн диэн улахан махталбын тириэрдэм этэ Леонид Моисеевичка. Кини миэхэ үрдээх наставник курдук этэ. Миэхэ ынырык интэриэһинэй этэ кини кэпсиирэ, кини эр киһи хайдах буолуохтааҕый диэн. Постоянно били. Звукооператордар Педагог курдук. Педагог курдук, аха. Маннык воспитательнай үлэни кини үрүшүдүк оҥорбута. Онно миигин били көнө хоһуга уонна онно даже маннык диэн турар этэ. Эн билиҥҥи состояние били ыксыыбын буллаа дии. Уонна хайа туох буллуҥ кэл диэн ыйытар буллаа дии. Столовка олоробут колледжка. Аата маны үүрээри гыналлар, хайыыллар били контрол суох буллаа дии. Онно ол кэмҥэ маннык-маннык дииллэр, хайыыллар инньэ. Үҥсэбин мантан нагло. Маннык хардары ыарахан кэмнэр диэн. Ытыы сыһаҕын короче. Ол кэмҥэ эн билигин билин кэпсэтиэм диир. Нырык боростуойдук. Мин мин эйигин өйдүүбүн диэн спокойно вообще. Нырык спокойным тоном барытын баһара испитэ. Онно олорон эрэ. Уонна мин туһум уоскуйаабыта уонна чапчаабытым. Вот ол кэмтэн ылта кинини Аҕыйах тылда. Аҕыйах тыл. Аҕыйах тыл наада. Инник Кэпсэтии, кэпсэтии, өйдөөһүн, кэпсэтии, ким эрэ аһа, истиэн наада. студеннарга ынырык наада ити. Һин биир били киэҥ эйгэҕэ били атын-атын оҕолору кытта, атын обществоны кытта һин биир инник кэпсэтии наада, аһаҕас буолуохха наада эбит. Оҕолорго сүбэлиибин ата, чиэһин этэ. Вот ол кэмҥэ хардара үчүгэй бааты хата таба тайанан колледжы бу бүтэрэммит. Захар Николаевич бу эмиэ Кини эмиэ директор буолла дии. Уонна кини студеннарга эмиэ сүрдээх чугас. Уоннаттан ол чугаһынан хардара эмиэ мотивациялаабыта эмиэ. Үчүгэй баатыкыттан үөрэхпин бүтэрбитим. Оччоҕо колледжка звукка үөрэммитин да? Звукооператор. Звукашкин диye. Онтон ырыа хантан тиийэн Ырыа диye. Дьэ ырыабыт буллаҕына ол звукачты ороммут иһин биир били туох баар буллаа дии. Звукооператорга студийнай диэн ну, предмет баар буоллаҕа. Онно мин олла слабай этим чиэһин эттэххэ. Оттой слабай этим. Били неусидчивай баҕайыбын. Слух өттүгэр дуу эбэтэр О, вообще маннык клипайдааҥҥа компьютер иннигэр хатаан оҥорбоппун били. Айыны утах диэбит курдук дии. Аха, айыны утах. Ону мин хин биир били инник кэмнэргэ били хин биир били үчүгэйдэр бааллар. Ону олортон Бары үчүгэйдэр этэ, мин эрэ слабайытым короче. Но миигин подтягивали биир били туора хаалларбаттар этэ. Онно хата шөп баатык товарыһым баай дуол Байбал Омосов билин даҕаны үлэлии сылдьабыт музыка өттүгэр. Уонна оттон кинилиин үлэлээммиттэн аан бастакы ырыам кынаттан оҥоһуллубута. Ханнык ырыам? Хас күнэ биир Аа, тирэди. Gelix Max. Gelix Max. Баранан билэллэр хата. Но. Она 17 сыллаахха хаҥа дьыл иннинэ тахсыбыта. 17 сыллаахха. Оттон ол иннинэ маннык ыллыыр этин дуу эбэтэр Вообще чоҕун ыллыырга кимҥэ да үөрэммэтэҕин. Бэ, ону оттон дьэ оҕо ааспар киирэбит иннэ. Оҕо ааспытыгар киирэбит һэ. Оҕо ааспытыгар киирдэххэ мин олоҥхотто аҕаламмыта. Олоҥхо диэн мин санаабар элбэх эмиэ маннык түгэни бэлэхтээбитэ уонна онно сылдьаммын били тугу эрэ сатыырбын билбитим. Оҕо иһин биир били тугу эрэ сатыырын булла даҕаны ыныртык астынар. А типа олоҥхо миэхэ табыллар диэбит курдук. Табыллар этэ дии. Табыллар ба. Хас класска? Бэтим ээ бу 10 10 диибин тохтоо баа. Бастакы да иккис да кылааска уже оннук олоҥхолуур этибит. Начальный класска дьин. Онно дьээ бу диэн ансамбллаах этибит. Уонна бу классный руководитель бар Раиса Егоровна улахан махталбын тириэрдэбин. Олох кини былааныттан угуттаан уонна Акулина Степановна бу бу саха били төрүт культура учууталларыгар. Оннуттан ол учууталлар көмөлөрүнэн талаан арыллыыта буолбут анна. Дэгэрэҥ ыллыыр буолбутум ол бириэмэҕэ. Уонна Хыйыбаайа творчество кулуупка уже чугаһаан барбытым. Ол кулууп чугаһааммын хардара талаан арыллан кэлбитэ. Дэгэрэҥ кылыһах, куолас, слух Онтон хаҕалааммын, били каверины ыллыгым бу. Байбо Хаминов фаната бу билиҥҥээҥҥэ диэри. Байбо Хаминов легенда бу. Легенда ба. Ана кини ырыатын, ону ровно кини курдук били туох этэй? Кини курдук ыллыырым буолаабытым бииргэ. Били аһары түктэммит. Аха. Хандар билин еще баадык ханыыбынан ол кэмнэри. Уонна ол үчүгэй баҕайы түгэннэр олохпуттан билигин уже до сих пор били эккирэтэн, эккирэтэн дьиэхтэрэ да оттон аттыбар куруук бааллар, наар поддержка буоланнар үчүгэй баҕайы били талаан арыллан, онтон уже пошло-поехало. Бу 13 оскуолаҕа эмиэ Иннокентий Петрович диэн эмиэ дэгэрэҥҥэ үөрэппитэ. Дэгэрэҥ уонна олоҥхо ити хаҕалыныыта итиннэ сытар этэ. База чисто База, база, база. Вообще база. Оттон, короче, эйигин кытта мин туохха билистэҕим дии, бэҕин кытта билсибэккэ эрэ Никандр Федоров Эр санаа киинэтэ били түүн кыыстаах буол. Да, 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 да. Ол ырыа, ол киинэ эн ырыаҕынан бу маннык ырыалар бааллар. Бу ырыанан давай трейлерде оҥор дииллэр буоллаа дии. Онно ол монтажчы олороммун ырыаҕын истэбин вообще чөккөй ырыа диибин вообще билбэтим. Маннык ырыаһыт хантан тиийэн кэлбитим маннык куоластаах буол диэн нифига дии саныырдым. Короче, онтон буоллаҕына ол тугун таҕыста били уу сылааһын онно пуф айкы вообще хит батый онтон били мин тимирин оҥоро дии квартал труда онно били кимниин олорор этигит Сергалыын. Серга уонна Дима Потапов фильм буолан студияҕа эмиэ түүннэри үлэ бөҕөтө. Ол онно билсибитчэ. Тыш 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 уонна туоххан Томми Панда диэбитим де. Онно ол ити билиҥҥи хиткын. Оргуяҕа. Оргуяҕа. Па истэн баран олохна. Жесткий это ди да. Вообще олох. Да, тугу да стохпун баарым. Хадыра снипет стохпун баабытым аайы. Но не случилось диэбит курдук. Билигин даҕаны иһиттэхпинэ маннык өйбөр кадрдар көстөллөрүн тык-тык-тык но ону устарга типа бириэмэ тиийбэт диэбит курдук. Оннук буллай. Ону били тот бириэмэ тиийбэт буолуо да били туох тиийбэт диэбит курдук. Хим бит что-то маны не стыкуется. Не стыкуется. Не стыкуется. Баҕар кэм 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 кэлэлигэ буолуо. Диэбит курдук баҕар ханнык эмэ проекка тэҥҥэ үлэлиэхпит. Вот оннук курдук били киинэ эйгэтигэр эмиэ бааргын диэбит курдук буолла дии. Эн эн ырыаларгынан дьоннор туһаналлар, киинэҕэ тутталлар уонна өссө даҕаны бу да ырыаҥ холобура олох спокойно киинэҕэ киирэр ырыа диэн саныыбын. Онон билигин көрдөхпүнэ бу саха типа ити ааспыкка Эрхан Попов кырдьыктыын биһиэхэ. Эрхан Попов оттон уже били состоявшийся звезда буоллаҕа дии хас да сыл. Онтон бу кэнникилэртэн аха бу кэнникилэртэн маннык үчүгэй куоластаах эн дии саныыбын. Онтон ол иһин ол иһин маннык этэҥҥэ подкастка бу эдэр ыччакка маннык үчүгэй баайы холобур буолаҥҥын бу бээҕиттэн эмиэ тугу эрэ маннык кэпсиэн диэн бу ыҥырдым оннуттан үчүгэй баатык кэстэ олоробут. Оннуттан тугу ыйытыахпын баарабын эйигиттэн. Именно ити ырыа айааһына мелодиялары иҥин вообще манна хайдах кэлэллэрий итини дьон маннык хоһоонуттан ылаҕын дуу эбэтэр ырыа тылларын бэйэн айаҕын дуу мелодияларыҥ ити вообще маннык хайдах үөскүүрүй ырыа маннык холобура миэхэ буоллаҕына киинэ сценарийа дьон маннык хылы быһа иһин бир маннык төбөҕөр буһара сылдьаҕын типа маннык кэситии маннык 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 буолар ол ырыа эмиэ маннык Маннык аадьы заметка курдук илдьэ сылдьаҕын дуу, эбэтэр маннык хоп тиийэн кэлэр дуу диэбит курдук. Эбэтэр баҕар араас-араас буолуо. Холобура бу оргууй аҕай хайдах кэлбитэй? Сэ, так, мин били аан бастакы вопросыга эппитим һэ. Хайдах ити тыл айаҕын ити аан бастакы бу Мин дьон хоһооннорунан ыллыбын. Аха. Онон мин бу туох баар үксүн ырыабын, ырыам барыта Алексей Филиппов, Супер Папаша. Доҕотторбун кытары Ол дьэ ол билсиһии Элбэҕи биэрдэ. Күн эмиэ онно уһуруллубута. Кини кини эрэ барыта. Кини хоһоонноро, кини мелодията уонна улаан баай доллун бile үһүөн көрүстөбүт, көрүстүбүт аайы эмискэ эмискэ тахсар аха. Ол күн 18 сыллаахха тэһэ. Биттэ көрсүбүппүт, биттэ көрсөммөм Ол хас тыры тахсаабыт Продуктивность да? Продуктивность, аха, били хаддара били билбэтим энергия баара буолуо дуу, хаддара бэйэ-бэйэбитин сатаһабыт дуу, били бэйэбитин өйдөһөбүт дуу, хайдах дуу. Онно Алексей Филиппов били идеялара уонна зарядта зарядтыыр бэйэтин энергетикалаах. Үчэ баадык баас хоһоон айар. Онно ол били на ходу айар өссө. Онно урукку хоһооннорун эмиэ ыллаабытым эмиэ. Онно ол наһадьанарым тахсааллыбаа. Кини вайбын уонна бу плеергэ истэр этим бастаан. Айподка истэ сылдьабын арай хадара оннук холку оннук оннук боростуойдук чээн эттэхэ да иһиттин өйдөөтүн кайфанул барытын ыла искреннэлэрин ээстин онно олох киһи спокойно таһаарар били ханна гынара били олох. Били ол түн былыргы тылларынан били оло эргитэн аҕалбаккын. Истээччи били хас даҕаны били дубль кэнниттэн били билдэ өйдүүр диэн буолбатах. Иһиттэ, өйдөөтө, биллэ, үөрэттэ, ыллаата. Ой, ити курдук. Онно Алексей Филипповка улахан махталбын тириэрдэбин. Онто билин даҕаны үлэлээх сылдьабыт, үчүгэйбаатык. Бэйэтэ эмиэ инициативно үлэлиир. Үлэ булуо Кини буллаҕына иһин биир били творческай киһи буллаа дии. Бэйэтэ буллаҕына атын хайысхаҕа билигин үлэлиир. Үлэлиир-хамныыр уонна иһин биир творческатын Быыһыгар били кычыкаланар диye. Аха, кычыкаланар уонна бэйэтэ таһаарыан баҕарар. Онуттан именно били били инник инициативата миэхэ эмиэ зарядтыыр. Били миэхэ эрэнэр киһи баар, миэхэ маннык доҕоттордоохпун, миэхэ маннык итэҕэйэр уонна били сөбүлүүр маннык били маннык ыллыырбын иһин допустим а бу чуокка ыллаатым маннык хайаатым били манныкка маннык ыллаа маннык хайаа диэн кинилэр бу сүбэлэринэн бу ырыаһыт буолан дьоҥҥо сэргэһэ биллэн олоробун вот Чоккай дьэ. Оннук. Чоккай. Олох чоккай. Вот. Онтон Аргуя. Һэ, Аргуй аҕайга армия сылдьаммын били армия барарым даҕаны күлүүлээх баатым аата. Биир сарсыарда арай эбээм хоруйда. Эбээм хоруйар онно эйин розыска объявили дииллэр военкоматта. Аха. Атына атына. Аны аны кэлэ сырыттылар уонна бар диэтэ короче. Тиийдим. Дьэ тиийэн бараммын арай Араас ааһаллыбыт. Дьээбэлэнэ онно Алексеев Ян уол землякпын кытта көрүстүбүт да олох Тумульскайдыы бile аай дии дии олох конкретно угарайды угарайды дьон вообще вообще онно киһим биир аны ол иннинэ дьоннорум били этэ тураллар ба эн плоскостопиялааххын эн сүрэҕин ыалдьар били маннык шумнаах туохтаах били иһин биир ыл сыыйыллаҕын диэн да оннук өйбөр сылдьар Оннук ол били иһин биир бабаппын диэн иһин биир аата били маякка бардыбыт маякка вообще конкретно араас бартын аа хирург этэр дээн иһин биир быраҕан диир и либо А диир либо Б диир атын либо маннык мөлтөҕө турар но иһин биир быраҕан атаҕым подъемнаах диэн кээс Хайыахпын этэн подъем дьонтон билбэтим бэйэтэ оннук диэбитэ. Подъемнаах били наһаа мана шыппат диэн. А барыан хөп диэн этте. Хайыахпын этэн. Тэти бара буолабыт үчүгэй турар диэм. Ола па буолаалла. Уонна оҕус үтүн били кэргэммин кытта били сыл олорон истэхпит дии. Уонна сыл онно били оҕолоноору сылдьабын. Эдээ бу. Маннык-маннык ситуация. Ой, иһин биир бараан диир. Декабрь 13-го. Ол же икки чааска. Браво. Көттүбү. Ол айыгынан да. Киирбит айыгынан да, барбыт айыгынан. Аха, разы. Ол же күн. Уоттан атаарбакка да хаалла. Бэйэм даҕаны вообще биирдэ күнү тарахай комсомольс на море турабын. Онно иһин биир били резкай баҕайы буоллаҕа дии. Онно ол резкай баҕайы түгэн үөскээбитигэр хайдара хайда диэххэ иһин биир ахтаҕым ба. Хайдах хайдах буолуо санаарҕыын, туйуллаҕын иһин биир кыратык слезаем пускайдаан ылаҕын иһин биир били эмоциональность баар буоллаҕа дии. Ынырык буоллаҕа дии онно оо онно сылдьан эрэм били хайдах эрэ маннык гитара буолуом уонна располага буолуо били маннык сынньанар сир баар ол онно олорон эрэммин Били мас курс аккордтарын наар таккыйан тахсар этим. Арай маннык оонньоон көрдөххө ийэтим дум дум дус дум пум пум дум дус пум пам пам барда. Уонна били кинини саныыбын били били хараҥаҕа били били саһархай лампалар баалар диye. Ол оннук лампа буолла аны харахпар ойуулаан көрөбүн иккиэн хаама сылдьарбытын представляйдыыбын оннук кыратык көрөн ыллым онно ону агаа диэн ыксаабакка Оргуйаҕай иккиэн эрэ олох конкретно олох били биирэ баар курдукпут диэн диэбиккин ханна эрэ киһи эйфория сылдьар буоллаҕа онно туох ханна Түүҥҥү куорат устунан хайдах сиэттиэй Онтон ол илиитин сиэттим эн илииҥ сылааһа ону миигин ириэрэ Онтон ону көрөбүн эн мичээрин миэхэ күн кэриэтэ Онно оннук припев оруһурулунна Харазы да маннык Харазы биирдэ олорон да А хотя маннык били блокноттаахын телефон көҕүллэммэт буолла Ону хоруйдум Онно онно сылдьан бараммын били ыллыы дьабын. Били киһи үчүгэй ырыа үчүгэй ырыаҕа маннык ханна эрэ автоматически хаалаалар. Били тыл. Тыл уонна мелодия. Хадара быны Олора олора Олоччу олора би аккордоон бардын. Ол ырыа маны киирэ турар. Онно уолаттарга ыллыыбын. Ону хас да сыл ааста. Хас да сыл ааста, ону оказывается бу санаатым, ону ийэ тапталын били дьиҥнээхтии ийэ буолуо да ийэ таптала уонна аҕа таптала уонна короче бу кыыс өттүттэн таптал диэн уосанан бу араас унурук улахан суолталаах эбит диэн өйдөөбүтүм. Ону мин билбэккэ сылдьаммын ол просто эффект эйфория буллаа дии иһин биир били В моменте. В моменте эрэ били чувствуйдаатаҕым дии. Но онно хатан хуруйбатаҕым ол армия дьон. А, до конца дии. Онтон кэллим, армияттан кэллим, онно олоробут буллаа дии. Хас да сылбыт барда. Онтон арай П. Николай диэн табаарыстаахпын уонна Алексей Филиппов буоламмыт били массыына олорон ол ырыаны ыллаатым. Маннык ырыа баар этэ диэн. Маннык ырыа баар этэ. Хаһан эмитэ хуруллар инньэ диэтим. Стористаатым инньэ. Ыллаатым онтон ол кэнниттэн да бу ырыаны хаайыахха наада дии хабайбабар диир. Маны давай хайаарый диэтэ. Онон Гош тыыннаах. Онно кини сториспар хата бу огонь ииникпата быһалаата онно давай хайаан көрөҕөт диэтим. Пен хамсаа астылан табаарыһым. Пен Коля. Уонна хайдах табыллаалла. Гош буллаҕына олох конкретно үчүгдүк хадара вайбын хаба эстэ уонна майгыннаһар оҕус эбит. Били блюз да стилистиката бассар, хадара бэйэтин эмиэ били характерын эмиэ чувствуйдаата. Нур үчүгдүк онно хадара табыллаалла. Уонна ол ырыа хадара Ол онно хардара итэриэхтээхпин диэн ыал киирбитэ. Уонна били Уран Бен диэн оччолорго этилэр уолаттар. Блин тыын бен диэн. Тыын диэн тыыннаах доҕуһуол. Вденнаах. Аха. Вден. Вден. Эҕэрдэ бро. Отыга, отыга эҕэрдэ. Аны уолаттар Бля, оонньууллар бу. Уонна вайбын ытта хаптылар ваш конкретно Били стористар бааллара дии. Аха, ваш олох. Оо, дила. Олох, олох бара олох эйфория оны киллэрээстин башы. Башы олох. Ынырык куттааҕара дии. Аа, олох киһи олох бу олох бара аллыбыт. Онно ол сылдьан эрэммин хаддара хуруйуохпун наада диэн. Ону хайдах хуруйабыный диэн били вопрос үөскүүр. Хайдах хуруйабыный? Мен санаабар онно хайдах били махтал тыл буолуон наада эбит диэн. Били ол онобут уоннаттан дьиннээх миэхэ истиҥник итэҕэйэр уонна хаһан даҕаны били ыарахан да түгэннэргэ миигин киэр бырахпатаҕа уоннаттан миэхэ өрүү итэҕэйэр киһим буолар бу. Единственный человек в мире буоллаҕа дии. Оттон били олох чугастык олох Олох маннык өйдүүр киһим диэн өйдөөбүтүм уонна били куһаҕан да үчүгэй да түгэннэрбэр наар били аттыбар баар диэн. Оннуттан ол түгэни хардары хабан ыламмын хардары лифка тахсан иһэбин онно хардары харахпар көрдүм уонна бэйэтин эмиэ көрөн ыллым. Уонна хардары текстэр бэйэлэрэ тутуллан тахсан бараабыттар. Эйигин кытары Дьоллоонобун мин хайдаҕый? Аһаа, били ону па барда бастакы куплет сурулунна. Онно кэргэммэр ону киһим оо манньыйа аалла. Били олох атын буллаа диэн. Мин эмиэ хайдаҕый диэн курдук. Үчүгэй диэтэ короче, вообще чёткай диэн. Кыдьык кыдьык өйдүннэйин Мээн өйдүннэйин итэҕэйбэт. Били хаһан даҕаны ол иннинэ хоһооҥҥо били хастары, но мин хоһоонум суох буллаа дии. Уонна бастакы били сүрэхтэниим буллаа дии хоһооҥҥо. Ону ырыаҕа. Но ол ол түгэҥҥэ Бастакы сүрэхтэниитэххинэ Да, аны олох Наһаа дьыала. Үчүгэй дьыала. Ата оннук буолла. Ол кэнниттэн иккис куплета хаалла. Ону Евгений Оленов уол оҕото кини били бэйэтин хайдах көрөрүнэн били тылын көрөн баран дальше халҕаабыт иккис куплетын. Онно онно хайда эрэ киһи-киһи почерктаах эбит диэн онно өйдөөбүтүм. Киһи-киһи почерка Иккиһэ хайдах этэй? Иккиһэ этэн үөр да тураан таптал аһаа били сайдыылаах сайдыылаах аһаа ол сайдыытын били примерно маннык буолар диэн онно под себя хардара били онон маннык көннөрөн биэрбитим. Били маннык маннык буоллун. Онно тук-тук-тук-тук еще баатык били хоһоонноро дорҕоонноро били конкретно олороллорун гына. Еще баатык табылла алла дьоҥҥо бэрэбэккэлэттим. Чокка диэтилэр. Онно все записали. Мин запистыырга били зависте мин диэбитин дьэ. Онно били тохсан гитарнайынан били ыллыргын иһиттэҕим дьэ бастаан. Онно били записьтаммыта хайдах буоларый диэҥҥэ толгуйбутум аай. Типа бортулаа эхтэрэ диэн. Ону о шейт, шейт. Вот чокка, чокка. Дэбэт, дэбэт. Кырдьык оннук буолар батта. Типа хадара маннык студийная что-то что-то тиийбэт диэбит курдук. Да, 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 да. Онно эмиэ эппиэтинэстээх буоллаа дии. Момент, аха. Онно иһин биир олох оннору соһулунна диэриэме. Где-то хаһан оҥоһуллубутай? Октябрьга да ноябрьга да буолбута. Төрөөбүт күнүм иннинэ. Онно хайдара били иккис куплет кэнниттэн били олох аргуй-ай онно конкретно ыллыырым суох этэ. Аан бастаан били. Оннук же бара турар этэ. Дьоннор оннук бардын дииллэр. Онтон иһин биир дууһам олох мин тахсан бараммын олох конкретно олох ытыы-ытыы ыллыахпын баарым былаан онно олох. Хаатыахпын да баарам били. Күҥҥэ үөрэнэ аалбыппын. Инниктээҕэ үчүгэй дии. Аһаа, онно Олох оо, онно дириг барабаан души эбиллээн бу айар айар студия бар айар радиолар. Онно кинилэргэ бу Анатолийга. Анатолийга да Анатолийга били обратился уонна Анатолий били мастерингнаан биэрбитэ плюс уонна барабанный инструмент эбэн биэрбитэ. Уонна Алихан кини эмиэ онно көмөлөспүтэ. Уонна музыка мааны дьэ түмсүбүтэ онно. Элбэх киһи үлэлээ. Элбэх киһи үлэлээбитэ. Онно еще баадык били конкурент табыллаабыта. Уонна хайдах баҕарбытын курдук буолбута. Уонна дууһам хадара уоскуйаабыта. Дьэ тахсан барда. Онто чоной билигин вообще туох бу свадьбаларга хит буоллаҕа дии. Да билбэтим. Пока пока хух. Ылла иликкин да свадьбаларга? Пока свадьбаларга вообще. Свадьбаларга заказтаан хайдахтаһаамый вальска игин олох идеал де. Идеал. Это явно ыҥыраллар билигин. Бу а так бастакы хавайбалар бааллара конечно. Ну доҕоттор бар пенгал хавайбатыгар. Вот сыалбын толорбутум. Уонна ол сыал туолбутугар ханна эрэ олус үөрбүтүм. Билигин биир били маныаха баттан маныаха бэлэм буолуохтаах типа срок биэрэн. Онно ол срок иһигэр ханна эрэ бэйэтэ табыллан киирээбит. Онон ол пеҥҥэ улахан махтал. Еще баадык олох содействуйдаабыта. Вот ити ыллыыргар туох Роско маннык экспрессивно ыллыгын диэ. Ити олох такка турар да бэйэтэ. Ону Олох Роско бэрэниилээх олох даже даже репетиция диэбит курдук. Аа, аны ити ити туох буллаҕына ханна эрэ били боростуойдук ыллыыгым аттаах. Тэ билбэтим һө инник ыллыырбын олус сөбүлүүбүн. Хаттах даҕаны били туран ыллыыгым бытта дьэ. Хэмэнтик ыллаабаккын диэ. Боростуой баатык ыллаах мааппын. Били кайф ылабын. Ханна эрэ маннык сиспинэн били олох конкретно олох мына сиспэр тура баар курдук ээ онтун тугу манна үөрэр курдук ханна эрэ. Кычыгына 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 олох. Били оннук ыллаатахпына онно бу дууһам маннык хаддара олох кычыгыланан сылыйар, долгуйар уонна астынар. Чэ бай. Хата бу оттон гын дуһала. Аны аны онон оннук курдугуттан о оннук хаттары ыллырбын кайф кайфую. Это как, не знаю, наркотик курдук буолар да. Олох маннык киһи оннук ыллаатаҕына били прям Адреналин курдук Аха, адреналин уонна били олох олоробун. Инникке бу В моменте. товарыһым аха эн ыллыргар олох олорор кымна кырдьык хөпкө ойуулаабыт этэ. Ол Дьэ. аха ол Турка товарыһым киирэн буолта. аха бойот ол этэр бу олох ырыаҕар олох олорор эбиккин диир. Ой бэккэ үчүгэй халҕыы бара тур диир. Оннук оннук олох оннук харахпар били ол иһин били онно конкретно аны бараалабын. Олох ол күҥҥэ баар дии күн. Аны биитэ хайдах оннук баа. Олох киирэ аалабын. Турка киирэ Олох киирэ аалабын аха. Били били именно ырыа контекстыгар хайдара ырыа били маннык музыкатыгар били эйфориятыгар киирэ ааллахпын олох көтө аалабын хайдара билбэтим дьикти баайы. Оннук сөбүлүүбүн. Оннук булахтаах бу, оннук булахтаах бу. Иначе как Иначе как. Но ити эмиэ хайдах эрэ балансты сатыыбын. Наһаа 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 элбэх энергия бараалым. Күн бүтэһигэ баши истощайся гынаалаҕын. Баши кыыһыра сылдьар буолаалаҕын. Хайдах эрэ маннык иһин биир ньиэрбэн маннык хайдах эрэ маннык жестко чувствительный буолаалаҕын. Икки баайы. Ол иһин интикэбин билин баланста сатыы били Долях маннык конкретно маннык баланс тутан бараммын. Онтон да хас уопсай төһө барылааххын холобура ити эр санаа киинэтигэр икки ырыан тыаһыыр табааччы. Аха, сүркэ туойулла Аха, ити икки ырыаларын эмиэ үчүгэй баай хиттар. Геликс маска тыыһырырын эмиэ хит шей бары. Ити Евгений Леонов тыллара. Ырым кыната. Олота. Тамара. Уонна ханнык ырыа баар ити оргууй аҕай уонна ити уу Уу сылааһын. Бес буолла да? Онно төһө баҕарлаах мин билбэт. Бэйэм 22-23 диэн баар. Бу кэллим, биэрилигин сиэтмигин оргуй диэн ырыа. Уонна Санаабар диэн ырыа баар. Үөрэнэн бүтэммин, дьиэбэр эрдэ кэлэммин. Онно Хим балачча баар, ону хороҕун умна олоробун бу. Где-то уонча им бар. Өссө биидиэ. Эдэр ыччат диэн ол ырыа баар Даймердыын. Товарыһым кыра А, билэн билэн. Абба ол Даймер Даймердыын олох мечтам ити. Рэперская ин тема. А, мотоциклиста. Бараалы. Айкы. Сүрдээх хаһыыры. Маара ити курдук аастаҕым да. Бараалы. Айкы. Даймерге тиистиҥ эҕэрдэ, Даймер бро. Даймер уол ото. Оччоҕуна эн миэхэ билигин дуу, билигин дуу? Эбэтэр Таайара. Это билбэппин бу. Миэхэ били. Э, били. Уох. Ачан ханныкыны? Ус алда. Ус алда. Тумул. Это ол иһин собственно эр санаа, да? Кини буллаҕына Кини ус алдан булар эр Кини ус алдан. Ол иһин билсэҕиттэ. Уох. Колледжтар булан Да, колледжтар булан. Ача эн ус алдаҥҥын? Он Мин ус алдам тумулбун, онно колледжка үөрэнэ киирэн онно билсэбит. Аха. А так Даймердин чона 14 Даймердин билсэҕин 14 оскуола сылдьаммыт Ол баандаҕытыгар баар да. Ата кинилэр туспа гангстердар эмиэ. Даймер майкл. Оо, Вестсайдер инньэ курдук иин оччолорго. Кинилэр бэйэлэрэ эмиэ туспа девяткалар диэн это дуу. Вест Вест Вестер диэн билэр этим һэ. Ону ол били эмиэ баандалаарда но билсэр этибит еще баайбыт. Оннук тэҥҥэ сылдьар этибит. Билин даҕаны билсэбит, Уус Алдан кэпсэтэбит. диye. Өссө мин чоҕун ити ВДН-ааҕын кытта билсэргин иһин анарааҥҥын диибинэ. Аа, э, Уус Алдан тумулбун. Онно Бороҕоҥҥо төрөөбүтүм, күн сирин көрбүтүм. Онтон Тумулга били туох бэһис кылааска үөрэнэбин. Вот. Онно Бээ, киинэ диэбитиннэ баарын киинэ. Бээ, киинэ уһуллан тураллаахпы. Ханныкка уһулгун? Аха, так, Екатерина Бочкарева дуу? Аха, режиссер? Аха. Точно, блин, сыһыаҕым баҕар, ха. Кыраммыт кырдьык диэн, ха. Дьиннээх буолбут случай. Ынырык серьезный киинэ, дьиҥэ. Кинигэ оһоруллубут, оҕолор хоргуйан өлөллөр онно. НВК-н көрдөрөллөр этэ ол Ата ынырык кыбыстарыным вообще. Мына ытыы олорон маннык ытыыр маннык тугум баар маннык көрөөрүн эрэ баа маннык тык тык таарыам ба. Ютубка бар да? Ютубка бар. Кыраммыт кырдьык диэн. Биһинник ставка хайаба. Хайабахата. Ана киирэн көрөөрүн анна уолгу бэһис кылааска сылдьаммын онно киинэ уһулун турардаахпын. Аны киинэ опыттаахпын. Аны тигирдигиттэн киинэ опыт баара. Оттон оҕордохпуттан иһин биир кулуупка уонна творчество бутан чугас этим диэн. Да киинэ буоллун. Уонна спорт, уонна хаама главное спорт. Спортка эмиэ активист этим. Тустуу хапсаҕай. Тустуу хапсаҕай, любой сүүрүү туох буоллун. Онтон даже урааҥхайга да дьарыктана сылдьыбытым Панкратионҥа. Быйыл без правил диэн баар дии. Кикбоксиҥҥа дьарыктана сылдьыбытым, боксаҕа дьарыктана сылдьыбытым. Короче, активист вообще. Шустряк оҕотум. Оҕончом. Наар бу движение постоянно. Онтон тоҕо ити чисто ырыа кидэхаттан типа маннык хылга бачча таһаратаахпын индия курдук туохтар баалар да эбэтэр маннык панаити баран иһэҕит эбэтэр маннык хин биир ити продюсерын кытта хин биир маннык контент план курдук маннык альбом суруйуохтаахпыт индия курдук өссө туох сыаллар соруктар баалларый Оттон насчет альбома мин ханаабар рано пока рано бастаан синглларынан барыхханаада яһаныыбын бэйэм бэйэбит стратегиябыт инник уонна там конечно туох табылларынан материал баҕата баар материал баҕата баар онно ол материалларын сөпкө тутуннахпытына били визуал баар буолуон наада били конкретная реклама өттүнэн били стратегиялар допустим еще баатык били таба тайанан иһин бир интэриэһинэй аҕалаһатыыбыт нууччалыыбын бу олох хайыһатыыбын нууччалыы эмиэ хайыхпын баарабын А, нууччалыы ыллыһатыгын дьэ. Да, нууччалыы ыллыһатыыбын. Аны чтоб били Киэҥ эйгэ тахсарга эмиэ. Оннук ба? Аха. Онтон, конечно, наһаа улаханна хаардым быһалаа, но уолгутуттан эрэллэ бэлэхтээн. Оннук ба? Оннук Эрэллэ ба? бэлэхтээн. Олох ини кыайдахпытына мин санаабартан хахана хахата тиэхпит. Оннук. Оннуттан маннык норуот баар эбит диэн. Оннук ба? Онтон баҕа санаам күүстээх. Уонна оннуттан туохпут ыалбыт үрдүк оҕус. Вот. Надеюсь, там хим биир били киһим биир туора баар буллаҕына, били мотивация баар буллаҕына, мин санаабар үлэ тахсан иһэр. Отону хими сыллах уртах дьахтахан буолаа Сыал хорук баар, ол иһин били Аан именно дойдуга творчество. тыам диэн. Аа, оттон хим биир Киэҥ били эйгэҕэ тыам диэн. бастаан этап баар буллаа дии. Аҕа иһиригэр, онтон ханна Оннук эрэ, ба. онтон манна. Конечно, манна билбэт дьоннор бааллара буолаа. Аһаа. Миигин эмиэ хаҥа билиэхтэрэ, киирэн истээрин. Анаттан халгыыттан үлэ бөҕөтө баар буолуоҕа. Но оннук эрэ буоллун элбэх ырыа таҕыстым. Вообще чөккөй бро. Олох хаҥаттан хаҥа хиттары таһаран ис. Онтон баҕар кынчык хит таххыбат кэмнэр кэллэхтэринэ хынньанангын, чусуйдангын таһартаан иһиэҥ буолаа дии. Ата хин бир олох ньоҕойбор хин бир үлэлиэм. Хин бир олох ана хаатар ыныр бэйэм эмиэ на характер эмиэ ньоҕойбун отой. На характер хин биир били тура баар буолуохтаах диэн. Ну наһаа олох кии тоҥура хатаабаппын. Именно били ырыа айарга хин бир били бэйэбин били состояние души. Оннук ба? Били именно миэхэ ол прям бу маннык биттаах буоллаҕына маннык хит буолар инде хит оҥоро сатаабаппын били именно хайдах как чувствуем вот уолаттары кытта бу баай дуоллааҕы кытта ааспыкка бу Алексей Филипповтаах уонна Далан Петерсон буоламмыт үчүгэй баадык биирдэ булбуппут биир бити булбуппут уонна ол битка били конкретно вайпка олорунан баран пау чө баадык биир эрэ бэлэм сытар там бэлэмнэнэ сылдьар точнее бу хайан тахсыахтаах эрэл эрэл быһыытынан мэник мэник ырыа олох мэник ырыа аха киһи били билиҥҥи ыарахан кэмҥэ инник эффект үөрүү дьол уонна били конкретно всплеск эмоции надо диэн санаабыт Оннук Ити курдук аха били барытын маннык чувствуйдааммын хайаатыбын ылла даҕаны бу олох хитовой баар били типичный били биттэргэ эн оҥоро сатаабаппын хайдах инструмент любой буолуон наада уонна главное били сам вжиться в роль диэбит курдук. Хайдах чувствуйдуохпун баарабын күүскэ. Вот. Оннук чувствуйдаатахпына, миэхэ удобно ыллырбар. Уонна кыбыстыыта суох. Оттон подкастпыт түмүктэнэрэ чугаһаата. Күммүт даже оннооҕор киирэн эрэр хата арый хойутаабатахпыт аара-бараабатахпыт буолла. Аара-бараабатахпыт иһин уун хомус буолуо да. Но, к счастью, биһи дьолбутугар барыта этэҥҥэ табыллынна. Но, оннуттан биһиги күндү көрөөч Чилэбитигэр бу спонсорбуттан Еда Якутыттан бары билэргэ курдук туохтаахпыт, конкурстаахпыт. Бу Аман Анхаров биэриитин анныгар комментарий суруйуохтааххыт уолга хитиһиитэ баҕарын уонна эбисэр ким эрэ эбит хоһооҥҥутун суруйуоххутун сөп баҕар ырыа таххыада Буолуон сөп аха. арааһынын буолуон сөп онон холобура үчүгэй баай комментарий суруйдаххытына Аман бэйэтэ көрүөҕэ уонна бу комментарий үчүгэй диэтэҕинэ киниэхэ Еда Якутыттан сертификат биэриэхпит 2000 суммаҕа ону кыайбыт киһи ас сакаастыыр Еда Якутыттан онон күн доҕоттор кытаатын комментарийда суруйун баҕар эһиги бу сертификаты кыайыаххыт вот онуттан түмүккэ Түмүккэ ийэм. Түмүккэ оттон бастатан туран бу көрөөччүгэ баҕарыам этэ Иһин биир көрөөччүгэ булла дьэ, туох баар биһи бу артыыс, бу ырыаһыт киһи иһин биир дьоҥҥо-сэргэҕэ били кинилэр эрэ тустарыгар били хамсанабыт булла дьэ. Биир дьон-сэргэҕэ били эмоция тириэрдээн, дьол тириэрдээн ханнык эрэ били таарыйан ылаан диэбит курдук били эмтээн диэбит курдук дьэ бэйэн бу куоласкынан вот. Оннуттан көрөөччү баҕарыам туттан хаһан баҕар олоххут тухары Дьолу эрэ көрөн, үтүө эрэ өттүн көрөн, куһаҕан өттүн били отсеивайдаан уоннаттан куруук эһиэхэ дьол үөрүү, үрдүк табыллыы уоннаттан барыта табылла турдунуох баҕарабын. Хас биирдии табыллыы уоннаттан үчүгэйи санаан Үчүгэй санаатаххытынаттан үтүө тыллар, үтүө санаалар, үтүө дьоннор эһи тулаҕытыгар баар буолуохтара диэн. Оннук буо. Тугу үчүгэй үчүгэй токуйдаатаххына үчүгэйи бээҕэр тардаҕын диэн. Үчүгэй бээҕэр тардаҕын аһаа. Но мин мин эмиэ хедер инник курдук позитивное мышлениега киһи иһин биир талаһыахтаах дии саныыбын. Бэйэн маннык энергияҕынан тардан ылар курдук буолаҕын диэ. Но онон күндү көрөөччүлэр оннук туохтаах Будьте на позитиве, сайыммыт кэллэ, ол иһин бу таһырдьа уһуллубут подкастпытын, онон таһырдьа устар хайдах эбитий, маннык микрофоннаах устар хайдах эбитий, уоннаттан биһиги бу этэҥҥэ подкастпытын поддержкалаан, лайкта туруорун, комментарийда суруйун, доҕотторгутун кытта үллэстин уонна ким бу биһи подкастпытын поддержкалыан баҕарар бу мобильнай бааҥҥа бэҕит поддержкаҕытын, хачыгытын ыытыаххытын сөп, оннон биһиги Конечно же, монтажердарбытыгар, съемка, съемка расходтарыгар ыытыахпыт. Онон күн доҕоттор ким түгэҕэр тиийбит, түгэҕэр тиийдим диэн хоруйун, комментарийы барытын көрөбүт. Муннаттан өссө биирдэ этэбин, Еда Якутыттан эһиги комментарий хоруйан бараҥҥыт сертификат 2000-ҕа сүүйүөххүтүн. Муннаттан ыалдьыбыппытыгар Аман Алхаров чокка кэлбиккэр улахан махтал. Айха махтал. Ыалдьыттаабыккар муннаттан өссө даҕаны подкастка хоһуттаан кэлиэн диэн эрэнэбин. Баҕар ханнык эмит ырыа релиһигэр дуу, баҕар эһиил дуу, уотта олорон кэсиэх. Хин би маннык кэситии тиийбэт. Өссө даҕаны өр олоруо тибит диэбит курдук. Аа, мин олох, олох, олох хитэрэ кэссээбэтэх курдук. Аха, есть такой. Билигин хас биирдии ыалдьытта бутэ барытыгар оннук бар. Ол иһин биирдэ эрэ кэлэллэр диэн мутах буллааны. Өссө кэлиэхтэрэ, онон өссө устуохпут, онон күн доҕоттор эһиги эһигиттэн эмиэ тутулуктаах, биһигиттэн контент, эһиттэн просмотр уонна лайк. Чэ күн доҕоттор, эһиги кытары бииргэ буолла Айдын Аты, этэҥҥэ подкаст, оннуттан түмүктүүбүт буолла дии. Онно Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Барыгытыгар махтал. Еее. Тоҥнум дии да. А, мин эмиэ тоҥо олордум. Халыбыры олордум бу. Хадара халыҥ таҥна кэбэккэ ханаатым. Но, хадара. То бу бастакы хыры. Бастакы да хадьас ол. Но, а так учеба улуктах. Хада закат ин чок. Шөйне. Марын хадар шөй баты күн тыгын бутагатта. Evet, бу шөй я, кэсити тахаста. Дебет. А, там махтал була.